Сӕрды хорздзинӕдтӕй сӕ иу уыди мӕ риййӕфтон мӕ фыды мад мӕ фыды, мӕ мады мад мӕ фыды дӕр. Ӕз ссады уыдтӕн, афтӕмӕй мӕ фыды мад амарди. Лӕг уыдтӕн, уже ссадтон лӕг уыдтӕн, мӕ фыды мад йӕ амарди, зыдтай, мӕ бирӕ сӕр уыд. Мӕ зыдтой Гуырджыстон ӕмӕ сын гуырджыйы адӕм се фыдмитӕ кодтой ӕмӕ сӕ куыд мӕстӕй мардтой, уыдон узырдтой арӕх, рахъуыды-иу сӕ кодтой, бадтысты-иу уӕрдоныл, уӕнгӕй кӕмдӕр сӕрдыгон аууӕттӕ ӕмӕ-иу мах сывӕллӕттӕ уынг хъазыдыстӕм ӕмӕ сӕхимӕ ӕрбаввахс кодтой ӕмӕ-иу нын зырдтой алыгъуызон ныхӕстӕ, куыд уыди, цы уыди. Мӕнӕ хиӕддӕр фӕдзӕхстой хихъахъхъӕнын нӕ кӕй хъуыди ӕмӕ сыл ӕххӕст ӕууӕндын кӕй нӕ хъӕуы. Мӕ-иу загътой арӕх зӕрӕдтӕ, зӕгъгӕ, ам мах нӕ нӕ нуачысты, нӕ мастӕ ирын дӕр. Ирын дӕр нӕ нӕ нуачысты. Уыдон хъуыды кодтой, мӕ ӕмбӕрстой, мӕн ӕвӕццӕгӕн стӕм азы цы хъуыддӕгтӕ уыди, уыдон мӕхъӕлмӕ кастысты, уымӕ рӕстӕг расӕвдженимӕ та снӕгуджы аскъуыдта, уымӕ-иу нӕ фӕджахтой ахӕм хъуыддӕгтӕ. Арӕх-иу радзырдтой, мӕнӕ ссӕдзӕм азы куыд ӕрбабырстой сӕхуызӕн ӕгъатыр, ӕгъатыр ӕзӕсгом ӕрбабырстой. Гуырджы ускӕттӕй арӕх кодтой. Цӕвиттон ӕрбацыдысты ссӕдзӕм азы. Мӕ уый уыди нӕхъӕн Хуссар Ирыстоны дудгӕ бон ӕмӕ нӕхъӕн Хуссар Ирыстоны фӕзуатыл иуылдӕр. Афтӕ нӕ уыди, ӕмӕ нӕ кӕстӕр коммӕ ӕрбацыдысты ӕмӕ иннӕ фӕсфӕд аззади. Хуызон ӕрбацыдысты ӕмӕ ма йыр нахъуыды кӕнут, Гуырдзыстон кӕуылты у мӕ сасысты, мӕ Ирыстон та имучъийӕ салӕммӕ. Мӕнӕ хъӕрццыгъа цъиуӕй куыд рачахса, афтӕ мӕ рчахстой уым дӕр, уым дӕр мӕ змӕлын ничердӕм ауагътой мӕ. Уӕд та машинӕтӕ нӕ уыди, фӕндаг нӕ уыди, зӕджы хъӕумуалыджы чон нӕ уыди. Мӕ куы бамбӕрстой, мӕ куы ӕрбацыдысты, уӕд чи куыд йӕ сӕрӕн уыди, афтӕ йӕ фосы муртӕ ратымбыл кодта, галтӕ сыфтыгътой уӕрдӕтты, чи та зоныгъӕл, чи та уыдон нӕуи йӕ къухы сайста, уыдӕттӕ айстой ӕмӕ ацыдысты бамбӕхсынмӕ уӕртӕ Хъорнисы ӕфсӕг, уӕлӕ Егра, уый исдӕр фӕзгонд у, ӕмбӕхсӕн тӕжбирӕй сӕрвӕттӕ зис ахӕм бынатмӕ. Иутӕ уырдӕм сывзӕрстой бомбӕхсӕнӕн машӕвӕнӕнмӕ, иннӕтӕ та мӕнӕ Цъорбисы башӕвӕны ӕом значит Цъорбисы ӕфсӕг. Мӕнӕ дон прони нӕ шӕвы, мӕ райдиан хурдгес, значит, Еграйы дон исмӕ шӕвы, мӕ Цъорбисы баиу вӕййын Цъорбисы ӕфсӕгы донимӕ. Мӕ аушыд доны ныфсӕрсӕвӕдивӕччӕн фосты дӕр адӕмы дӕр ма уымыты бамбӕхстысты, фӕлӕ гуырджы уыдӕттӕм нӕ кастысты ӕмӕ уыдон бирӕтӕ уыдысты бӕхтыл, мигӕнӕнтимӕ, хсаргарзтимӕ, хӕсӕнгарзимӕ бирӕтӕй. Маршрутты ма бамджӕрстой хӕдзӕрттыл ард бацъыбырты сыгъд кодтой нӕхъӕн хъӕубӕстӕтӕ ӕмӕ ничиуал ныууагътой. Кӕд исты аззади фосӕй, уӕд ӕй акодтой. Кӕд исты баззади басудзинаг, басыгътой йӕ. Мӕстыйӕн куы ничиуал ардтой, уӕд та стымбыл сты ӕмӕ сфӕнд кодтой, ирон ацыдысты сӕ фӕдыл ӕфсгуытӕм ӕмӕ кӕм бамбӕхстысты, уымыты. Мӕ хъуамӕ уым цы фыддӕр митӕ бакӕной. Уым сын нӕ нӕ фӕф кодта ӕмӕ сӕ бынтон быныскъуыд уымӕ уым ӕфсгуыты скӕнджысты ӕмӕ архайдтой, кӕд искӕй сылгоймаг сӕ къухы бафта, кӕд искӕй ӕхсӕнгӕрзтӕ байсой, фос байсой, ахӕм цыдӕртӕ ӕмӕ сӕ фӕдыл ласдысты, ӕфсгуытӕм бацыдысты. Ныр ирон адӕм дӕр хомбӕрцтой ацы хъуыддӕгтӕ ӕмӕ кастысты, алчи йӕ сывӕллон хъахъхъӕны, алчи йӕ бинойнаг хъахъхъӕны, зӕронд мадмӕ фӕлмӕн дӕр. Мӕ уыдон дӕр райстой се нӕбары мигӕнӕнтӕ сӕм уыди, уыдӕттӕ. Мӕ бынӕттон адӕмӕн бынӕттӕ дӕр, ӕфсгуытӕ, къӕзӕхтӕ, рахизӕнтӕ уыдысты зындгонд. Зындгонд мӕ уыдонӕн чондӕр уыди. Мӕ сарӕзтой къордтӕ-къордтӕ. Мӕ ӕрбынӕттӕ кодтой бӕхсӕн бынӕттӕ ӕмӕ гуырджы мидӕмӕ куыд цыдысты, афтӕ сӕм хъус дардтой мӕ дардтой мӕ сӕ бауагътой сасгӕнӕны дыйас сӕ бауагътой мӕ сӕ цалыварсыл лӕудтытӕ кодтой, сӕ рашӕвӕнтӕ фехсытӕ кодтой, амардтой же. Кӕй Мӕ уыдон се намонд куы базыдтой, уӕд фӕндагыл фӕстӕмӕ лӕгъдысты мӕ фӕндагыл сыл уже ӕмбӕлдысты. Ма уым иу нӕбары хӕсӕнгарзы кӕмӕ ис мӕ бынӕттӕ чи зоны, къӕзӕхтыл схизынмӕ ӕрхизын, къӕзӕхыл чи схъомыл и, чонӕй схизынмӕ ӕрхизынмӕ ӕрбасӕккалгӕ гомытӕ шӕуын нӕ фӕразы, мӕ чидӕртӕ змӕлын нӕ фӕразы, уый ратулы фӕстӕмӕ. Уалӕн сӕ размӕ лӕудыс мӕ сӕ кодтой, мӕ рохтой бирӕ ерын шалыдысты нӕ зонын, фӕлӕ ӕвӕццӕгӕн ӕрдӕгсӕр йӕ фылдӕр уыдысты. Афтӕмӕй ракодтой мӕ, ракодтой мӕ, сам бехъмармӕ ркодтой, шмисын бакӕнӕм, хъорнисӕгтӕ дӕр сӕ ӕмбӕлттӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн хъорнисмӕ бехъмар мӕнӕ иу комы сты, сӕрӕнбонтӕм иу ран сӕрӕнчын хуындалӕм сты, хӕстӕджытӕ, хиуӕттӕ. Мӕ фыды нымад хъорнисаг уыдис мӕнӕн зудтӕй мӕ. Сӕден дӕр бирӕ уарзын. Мӕ хеттӕр афтӕ уыди, ӕвӕццӕгӕн. Ӕрцыдысты мӕ, цы шми бакӕнӕм. Уӕддӕр ирон лӕг цалынмӕ дардыл нӕ хъуыды кӕны, уӕдмӕ рӕуӕг хъуыддӕгтӕ нӕ аразы ӕмӕ сӕ афтӕ амардтаиккой дӕр сӕ нӕ фӕндыдис мисын бакӕнӕм, ома адӕм сыл суд кӕной, адӕм сзӕгъой, уый уӕд ӕмӕ иугай хӕстон лӕгтӕ не скъуыддзаг кодтой сӕ хъысмӕт гуырдзиӕгтӕн. Дӕлӕ цъус дӕлдӕр фӕндагмӕ ввахс-иу скъӕт уыди мӕ сӕ уым бакодтой. Уым сӕ бакодтой ӕмӕ хъӕрмӕ кастысты, фӕндтӕ кодтой, куыд бакӕнӕм, саскъуыддзаг кӕнӕм. Кӕсӕйдӕр ссыдысты, марынмӕ ссыдысты мӕ дӕ хъуамӕ аргӕвдой дӕ дӕвынги, дӕ хӕдзары, дӕ бӕстыл, дӕ дӕ. Сӕм куыд нӕ уыдысты мӕсты мӕ. Стӕй куыд зыдтой зӕронд адӕм, афтӕмӕй сын хъахъхъӕнӕг сын баурӕдтой, зӕгъгӕ, хъус сӕм дар, куыд уыдысты, цы уыдысты мӕ, ӕвӕццӕгӕн фӕлмӕст адӕммӕ кӕмдӕр кӕрзын хордтой мӕ. Ацы рӕстӕджы гуырдзиӕгтӕн сӕхицӕй чидӕр радзырдта, зӕгъгӕ, ам диссаджы хабар имӕ, хъахъхъӕнӕгмӕ радзырдта, мӕ куырдта, лӕгъстӕ кодта, уый чи уыди, уый, зӕгъгӕ, хорз, хорз дзы басӕвзӕм-мӕ. Сымах мӕ маст райсдзыстут нӕ хистӕрӕй, зӕгъгӕ, гуырдзиӕгты хистӕрӕй. Мадам мӕ науазут. Машы къараули дӕр абон, зӕгъгӕ, разур цы уыди, куыд уыди, уимӕ сын ацы хъахъхъӕнӕг афтӕ. Ам, дам, немӕ ис, ардӕм цы къорд ӕрбацыди, уыдон хистӕрӕн йӕ чызг, ӕвзонг чызг, мадам Ли лӕппуйы дарӕс фсӕддоттӕ уым сыхуызӕй уыдысты, ахӕм хуыз, дам, точно сӕрӕй ӕлвӕд худели, чек ма тайли, ахӕм хуызимӕ, дам, Ам ӕз нал зонын, чи, кӕм ис, чи у, куыдӕй ам не ссарза. Бирӕ уыдысты къаннӕг скӕтын, афтӕ. Машы хъахъхъӕнӕг чи уыди, ращыдис мӕ радзырдта, уым кӕмӕндӕрты зӕгъ афтӕ, афтӕ хабар мын загътой мӕ сымах саскъуыддзаг кӕнджыстут. Уыдонӕй чидӕр бащыдис мӕ, зен зыдтой йӕ ном, йӕ мыггаг, йӕ фыды ном, чызгӕн уыцы лӕг сын рахабар кодта мӕ. Ацы лӕгтӕй чидӕр бацыди мӕ гуырдзиагау журы уыдонмӕ, ну, ам ацы комбӕстӕ гуырдзиагау зыдтой, уый тыххӕй мӕ афтӕ нӕ домдтой, мах тарстам мах дӕр. Уыдон дардыл журинӕгтӕ цымӕ сӕ ерын кӕм фӕжурыстам, мӕнӕ иу ном нӕ скъолатӕ гуырдзиӕгтӕ кодтой, мӕхӕдӕг дӕр ӕрӕййӕфтон мӕ гуырдзиагау фыссай, гуырдзиагау журай мӕ. Чызгмӕ дзырдтой, зӕгъгӕ, йӕ ном, йӕ мыггагӕй мӕ дӕ фыд ӕрцыди, рахизмӕ дӕ хъуамӕ акӕна. Нӕ уырныдта мах адӕмы уыцы хъуыддаг, ома куыд гӕнӕн и ерын махмӕ дӕр сылгоймаг йӕхиуыл хӕсы ирон ӕгъдӕуттӕ махмӕ ӕндӕргъуызӕттӕ сты. Кӕсы ирон сылгоймаг сбадджын ис, бӕхылмӕ кӕсы ныццӕуджын, ерын зӕгъӕм далӕ Гуырдзыстоны мидӕггаг райӕттӕм далӕ, далӕ Суанмӕ кӕнӕ кӕдӕмдӕр Чаба куыд ныццӕвджи, мах мах адӕмаг афтӕ кӕм бакӕн. Фӕлӕ уыдонӕн бантысти. Херын куыд уыди, уыдон бӕстон бӕрӕгӕй Вачаринаг Хуыцау зоны. Уыдон баззадысты. Мӕнӕн мӕ фыдӕлтӕй Ирыстоны куырыхон адӕмтӕ куыд уыди, афтӕ сӕ зыдтой. Уыцы хъуыддаг рох нӕ уыди Гуырдзыстонӕй, нӕ уыди рох. Кӕддӕр Чъребамӕ ссыди Мнози хистӕрӕй. Рарвыстой ӕмӕ иу хеттӕр зыдтой, уыди институты дзӕбӕх лектортӕ, дзӕбӕх историктӕ ӕмӕ зыдтой ас хъуыддӕгтӕ ӕмӕ сӕ зыдтой. Хъуылымбегтӕй иу Гигуц мӕрдты рухс цӕуӕд. Мӕнӕн мӕхицӕн дзырдта афтӕ, зӕгъгӕ, куыд ӕм ӕрвыстой Тбилисӕй ардӕм, ӕддӕм загъта афтӕ, ис ӕмын Ирыстонмӕ, мӕ фӕстӕ. Фӕстӕмӕ рыздӕхчӕн Гуырдзыстонӕй. Йӕ хъуыды уыди, ӕрмӕстдӕр хӕуи тыххӕй йӕ сыд уыди ардӕм, цӕмӕй Хуссар Ирыстоны гуырдзиӕгтӕ фестын кӕна. Мӕ куы райдыдта обкомы кусынмӕ, йӕ фыццаг балц куы рацыди Знауырмӕ, райкомимӕ аныхӕстӕ кӕнынмӕ, уӕд фыццаг Знауырмӕ рацыди, баурӕдта дӕлӕ Бехъмары, ӕмӕ рахызти. Мӕ цӕмӕй зыдта, абон дӕр ӕй ничи зоны. Мӕ куыд точно зыдта, мӕ точно сыскъӕд кӕм ӕвӕрд уыди, уым ныллӕууыди. Машинӕ бауром кодта, рахызти. Мӕ фӕразил-базил кодта, ӕмӕ сбадти мӕ Знауырмӕ ныччеди. Мӕ ӕвзаг Хъуылымбегты лӕппу ирдджаст уыди, дзӕбӕх уыди. Иуц. Мӕ ин кӕддӕр обком бюле члены дӕр афтӕ ды дам здор мӕ кастыдтам Бехъмары иттӕмӕ цъумары сӕм нӕ баурӕдтай кӕнӕ Тыбеты сӕм нӕ баурӕдтай кӕнӕ уым сӕм Бехъмармӕ кувӕрдтӕм сӕвӕрдтай. Мӕ уый абасты лӕг уыди, мӕ стӕртӕ хицраст кодта кӕй зӕгъын ӕй Ахӕм хъуыддӕгтӕ рацыдис ацы геноциды тыххӕй иу фӕлтӕрчы ныхас.